Вӗсем пирки чылай ҫул ниҫта та калаҫман, хӳттине вара пурте туйса пурӑннӑ. Халӗ паттӑрсене ятран пӗлме вӑхӑт ҫитнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑн Германире хӗсметре тӑнӑ Совет ҫарӗн салтакӗсем пирки черетлӗ кӗнеке тухрӗ. Ӑна Елчӗк районӗнче пахаларӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫӗнтерӗвне Совет Союзӗн 11 миллион салтакӗ Германире кӗтсе илнӗ. Унтах тепӗр 20 кунран Белоруссин пӗрремӗш фронтӗнчен оккупаци ҫарӗсен ушкӑнне йӗркеленӗ. Ӑна Жуков маршал ертсе пыма пуҫланӑ. 3 миллионлӑ Совет ҫарӗ Америка, Англи тата Франци ҫӗршывӗсемпе пӗрле Германири лӑпкӑлӑха тытса тӑнӑ. Тӑшмана тепӗр хут пуҫ ҫӗклеме парас мар тесе хӗсметре тимленӗ. Тӗнчене хӑратма хӑтланнӑ сутӑнчӑксен сапаланчӑк ҫарӗсене хирӗҫ кӗрешнӗ. Чи чаплӑ хӗҫ-пӑшал, унта чи чаплӑ салтаксемпе офицерсем, унта пур енчен те пиҫӗхнӗ чӑн-чӑн совет ҫыннисем пулнӑ. Германи территорийӗнче кӑна мар, пӗтӗм тӗнчипех хӑйӗн влияние, хӑйӗн витӗмне кӳрсе тӑнӑ. Совет ҫарӗн салтакӗсем Германире 777 хулара сыхӑ тӑнӑ. Кирлӗ пулсан сехетре Европӑн ултӑ енӗпе вӑрҫӑ пуҫлама пултарнӑ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн самана лӑпланнӑ май ҫарти салтаксен йышне чакарма пуҫланӑ. 1994 ҫулта Германирен пирӗн юлашки салтака илсе тухнӑ. Унтанпа 24 ҫул иртрӗ. Германире хӗсметре тӑнӑ салтаксен йышӗ те чаксах пырать. Ҫавӑнпа та ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем тепӗр хут пӗрлешме шутланӑ. 2014 ҫулта Чӑваш Енре Германипе Варшава килӗшӗвне кӗрекен ҫӗршывсенчи Совет Союзӗн ҫар ветеранӗсен канашне йӗркеленӗ. Унӑн ертӳҫи Михаил Семенов тӑрӑшнипе паян республикӑри 19 районта ҫак юхӑм ӗҫлет. Кирек хӑш самантра та ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр пулнине ҫирӗплетекен салтаксем шкулсенче патриотизм урокӗсене хутшӑнаҫҫӗ, ҫарти пурнӑҫпа паллаштаракан кӗнекесем ҫыраҫҫӗ. Черетлӗ издание Германире салтакра пулнӑ Елчӗк районӗнчи ветерансене халалланӑ. Ҫамрӑксем ҫав нимӗҫсемпе ҫапӑҫнине, вӑрҫӑ хыҫҫӑн мӗнле пулнине, ҫӗнтерӳ кунӗсем хыҫҫӑн мӗнле пулнине вӗсем вӗт пӗлмеҫҫӗ, курман. Ҫавӑнпа вот ҫавӑн пек кӗнекесем вӗсем каласа параҫҫӗ, мӗнле паттӑрла ӗҫсем тунине пирӗн салтаксем. Тата вот ҫак кӗнекене, ман шутпа, шкулсенче усӑ курмалла. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑрӑн мӗнле пулнине, мӗнле паттӑрласа ӗҫсем тунине пӗлмесессӗн вӑл питӗ тӗрӗс мар пулать. 49 ҫул хушшинче Германири Совет ҫарӗнче 108 пин чӑваш салтакӗ хӗсметре пулнӑ. Паянхи ветерансем историри чӑнлӑха пулас ӑрусем валли упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Мирлӗ вӑхӑтра та вӗсем сахал мар тус-юлташне ҫухатнӑ. Совет салтакӗсем ҫӗр пине яхӑн выртса юлнӑ Германи ҫӗрӗ ҫинче. Пӗрне те манас марччӗ, пӗтӗм халӑха, пурне те унта служить тунисене пурне те аса илесчӗ, пурне те чысласчӗ. Ҫӗнӗ кӗнекене пахалама тӗрлӗ районтан пухӑннӑ салтаксем Елчӗк ялӗнче пурӑнакан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пӗртен-пӗр ветеранне Мария Абрамовӑна хисеп турӗҫ. Кӗҫех 100 ҫул тултаракан фронтовика медальпе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех Германири Совет ҫарӗн ветеранӗсене асӑнса лартнӑ палӑк умне чечексем хучӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра район паттӑрӗсене халалласа тепӗр кӗнеке кӑлармаллине палӑртрӗҫ. Войскам впереди пограничных войск Ура! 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 Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.